ngeke kuba ngabe ukhuluma kanjani ngamapholisa kwametro nizokhuluma naSimbe nokhuluma la ishale likabheki le elikhalele ubheki wakhishelwana hamba buza kuye msulu kanyobo sona nami uzali kuyena uthi wakhishelwana Ekana ngikhoplele ngipaponele ukuthi bebuya bheka Ngiyathanda ukusuka la sengibanjwa ngamabhandi kuthiwa egwani suka la bese ngibona ngempela ukuthi hayi kuyasuka usakhuluma nje ngomlomo kanje nana ngiyakwazi ukukhuluma yabhoshwa nje nengale ngoba la ngakhuluma ngoba angazathi ngizokuwa phansi yabona manje ngoba inyosa tapika wonke umuntu uvumelekile ukukhuluma hayi uyokhuluma ngisho ngafika ubani ngizodwenze ngiyibeka kancane indaba ngalele ngaphatha uzuma asengikhomboka izinja uzuma uzophatha thana ungafuni kodwa ukuba uphatha ngalendlela naye uzimali le njengabantu abayidlayo umuntu wenzaka lokhalizwe iANC uthi yenzeni yenzani sibathi ye-15 years yenzani umbuzo bemunye uthi ubuzeni emabhulwini ukuthi enzani amabhulu ebhathe 100 years ngoba nayo kuna iANC igcina igcwalisa izisu zawo ihle amabhulu kwi-ANC njani nathi msunono janini nina be-ANC kodwa nisibheke nina bo-ANC bayanamhlanje shayitamba msulukanyoko mani